Agod mahipatuman an paningkamot ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mapakusog an seguridad ha pagkaon ngan mapaursa an panginabuhi han mga parag-uma, pormal nga igin-turnover han Department of Agrarian Reform kun DAR an pito nga farm-to-market road sa bungto han Oras kakulop nga adlaw. Ginpangunahan an seremonya nira Congressman Christopher Sheen Gonzales ngan DAR Regional Director Attorney Robert Antonio, ug ini ginkarawat ni Mayor Roy Ador ngan Agrarian Reform Beneficiaries kun ARBs. An 6.8 linear kilometers nga kalsada nga nakantidad hin 100 million pesos in ginpunduhan han Agrarian Reform Fund. Ini in nagsusurumpay han mga geographically isolated and disadvantaged areas kun GIDAs, tikang ha Barangay San Eduardo, Nadakpan, Saurong, Agsam, Iwayan, Minap-os, Alang-alang, ngadto tubtob ha Barangay Cadian. Yana ini nga kalsada in nakakabenepisyo na hin sobra 10,000 nga mga residente han bungto. Sumala kan RDU, an DAR in diri la nanhahatag hin tuna, kundi pati gihapon support services, sugad hini nga mga farm-to-market roads nga yana nahipatuman ha inisyatiba ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan. Sa DAR. At yung pangalawa po, support services. Sabi nga po, no, yung lupa ay kulang. Hindi po lupa lang binibigay ng DAR, kung hindi support services. Gaya po ng kanina, yung farm to market road. Hul-os nga nagpasalamat hi Mayor Ador ngadto han Pangulo ngan DAR Secretary Conrado Estrella III. Pulong niya, an proyekto nagresulta hin nataas nga produksyon han humay ha mga benepisyaryo. Iton 44,000 nga Orasnon in nasiring, "Thank you, thank you." Kangina ginlatag na ni ARD an gamit han almost 6.8 kilometers nga kalsada, linear kilometer nga kalsada, gidadako an gamit. Tupa, per records, champion yana it Saurong in terms of yield. Samtang iginpahayag ni Congressman Gonzales nga an DAR in may-ada na liwat 200 million pesos nga pundo para ha mga farm-to-market roads. Ini in agod madugtong an mga kairayahan han bungto. Hi Gonzales in nagpatapod nga kaupod hi Congressman Nonoy, padayon an ira paniguro para han kaupayan han Oras ngan han bug-os nga Eastern Samar. I was informed by Usec Jeffrey Palmares that they allocated 200 million pesos additional to Municipality of Oras para po pagdugtong hini nga aton mga farm-to-market roads. Yana pinaagi hini nga proyekto, naghataas na an produksyon ha mga umhanan. Mas masayon ngan madagmit na an paghakot han mga produkto ha merkado, mas hitaas na an kita han mga parag-uma, ngan ginlalauman nga dako liwat an magiging kontribusyon hini nga FMR ha pagsulbar han problema han insurhensiya pinaagi han paghatag hin serbisyo ha mga higrayo nga dapit han probinsya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.